Take the swaying of the palms, moonlight filtering through the trees, as sweet. Take the swaying of the palms with the moonlight filtering through the trees, and you'll find as sweet. You'll find just the palm with the moonlight filtering of my side, and you'll find just with the light filtering of my side, and you'll find just with the light filtering of my side, and you'll with the light filtering of my side, and you'll
Take the swaying of the palms, moonlight filtering through the trees, a sweet little hut fed with a tropical breeze, and you'll find you'll have just a part of my South Sea Island dream. Take the fascinating view of a million stars above, a twinkling from the heavens with their messages of love, and you'll find you have just a part of my South Sea Island dream.
The Unit Trust of Samoa for a limited time only will be opening new accounts at a discounted price of $1.57 through its mail offer vouchers. Buy 50, 100, 200 or 500 units at a discounted price. Invest now by visiting our main office. Terms and conditions apply. Samoa Commercial Bankers just make banking easier. Now, you're just a keystroke away from your finances. Simply fill in and submit a registration form from any SCB branch and staff will contact you once you're registered. When you receive confirmation, uplift login details from the main branch in Matafele. To get started, log in to scbl.ws, use login details provided. Once homepage appears, it is required for you to change user ID and password. Once all the above requirements are completed, you are ready to bank online with Samoa Commercial Bank. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Take the swaying of the palms, moonlight filtering through the trees, as sweet little hut fan with a tropical breeze, and you'll find you'll have just a part of my South Sea Island dream. Take the fascinating view of a million stars above, a twinkling from the heavens with their messages of love, and you'll find you have just a part of my South Sea Island dream. Why should you invest with UTOS? Here's why. My money can help to develop Samoa's economy, and I get dividends in return. My money can finance overseas projects like this one here in Mangere Malo, Samoa Center. Hey, Aya, que are UTOS? Era que farmacinha. Não arava aquela ocupe com a fena aqui. Oh, essa vai lá lis ko inga. Esse au ingi au fengal vengal UTOS. Sumai doa e amata so te ngatu pe ile UTOS.
Take the swaying of the palms, moonlight filtering through the trees, a sweet little hut fed with a tropical breeze, and you'll find you'll have just a part of my South Sea Island dream. Take the fascinating view of a million stars above, a twinkling from the heavens with their messages of love, and you'll find you have just a part of my South Sea Island dream. Le tātou wala leo, le tālo ko whāmo I le nei fwoi vaenga o leo uli tawala atu ia wala wiso o ta inga whaapia fwoi ia o lo o mawhai o na wasosoani mai ai ia le Talamua media ai mo mua ona mamuli atu le nganga whaap tele ia tātou sponsor se pe o na lango ngoina tātou whaasalanga I lungo le TV tolu le pulenga mala o whainga luenga o le SAP whaapia fwoi le Samoa Pure Water ma le company o le Trackback ia ai whaapia fwoi pa anga whaafonga le tātou wala leo le tālo ko whaamo o mawhai o na whaafonga mai whaafonga mai ia tātou whaasalanga tu sao nei ona o le anga le mai sunga ia Sam le company a le Trackback ua whaafonga mai tātou paanga I lungo le tātou wala leo le tālo whaamo le nei vaenga o tātou whaasalanga tu sao o leo o whaatulanga ia tātou panga e pei ona iai le vaenga mua nei o lo whaanga solo mai iei pa tātou panga o lo iai si le fia lava ia o le whaanga solonga o le tātou taimusanga nei e whai vaenga o le vaenga mua nare nei a mata I le taimina neo le auli ma le wha moe ia e mai e le tāo le tolu o nā ngai mai lea o le tātou season lona lua I le tāo le ono le fiapi ana nei a ngai I le tāo le iba O le ua whaatulanga mai ia tātou panga mua I le tolu sifuru emo kilokalama le vaenga o juniors o le whaapea o na fusuai I le tulimanu lana mua pei o na mai mua mai o le tātou wātunu ia o le sunga nei li lau whali o la ia whaatautaia ia le panga le nei I le vaenga o le tolu sifuru emo kilokalama I le tulimanu lana mua Gasologa Fineaso o Tumua Pule I le tulimanu lana wana o le whaapea o na fusuai le li o fitu a toka o le maia fusu lava atu mua Pule o le tātou panga mua rena leo lava pea o nā ngai mai I le vaenga o le tolu sifurona kilokalama juniors ua whaatulanga mai ai le tātou season mua nei o le whaanga solo ne whai vaenga o leo auli le li o fitu a toka ea alo nā ua seki fwere I leo whali ea le li o Gasologa Fineaso leo lo fusu mai I le tulimanu lana mua pena mona sirifia ia o tātou panga lava nei ia e mai lava I le mai fusul nei e Tumua Pule e pei o na whaatulanga mai ai I le whaafonga ma le mai mua mai ia a le tātou wātunu sirifia foi ia o le nei lava whaamoe nei e Marist o lo whaapea o na whaataunu wina ia I le tūlanga foi lea o tūlafono whaapau malo o international rules leo lo whaanga solo ai ia le whaamoe moere nei ia ale kalapu taalo a Marist taamirisanga mua
o nei lau foi fa mai mo lo fai ona awai mai ia suil aipa e ma te tuina ia ma fati noina ia le tamu sanga nei le ngati officials a befo ia lau fali ia mai la tau ia suil aipa ia lo fa pe ona awai mai tamu sanga mo mua va le li o Gasologa Fineaso mai le tulimanu lan mu le fo ia ofuina ia ofulan mu ma fitu a toka o le blue corner o se fa ile li o fitu i biat fo ile tulimanu kalau tum fa mo le li o Gasologa pe ia Silvia fitu ia Gasologa fusu balava le me fusu nei tu bo Pule ma ia fo nga pona nei ia ba tu sai o la mafa te todos fulono kilo kalama vai ngolo juniors Tasi lua mai le o fitu tali lava ia Gasologa fu le miso muri mai le pio le tau su me la fuso le nei o fitu atoka ia masavali mai ai tamu sanga bo mua Tasi lua mai fitu langa lunga le anaia pe foi ona fai atu la wali nei ia tele la foi na fusu wa tu sa uma ia me fusu ni tu mo Pule le fa Gasologa lava la tu tamu sanga ia mai ele tau mate lava tele la foi na felo ia le pangre nei ia il fa Gasologa o fusu anga lava ale mai nei tu mo Pule Falioli tam fai atu le io Gasologa le o fulanu mu sa va me foi lunga ele io fitu pi foi tonu tamu sanga mua ele to tele ia temu to tamu sanga mua nei ele au panga nei o todos rono kilo kalama ile vai ngo juniors pi ia tu le io Gasologa ile maya ya le vano le ole pi mau mai le fa lava le io fitu pi ia tu fitu de maya ele me tonu ia si tap le io Gasologa tal longo mai al tamu sanga mo mua pela foi na Silvia tatu o tunu fa foi ne vai ngalo uli tatu pa salongo tu sa tui le hole nei tom Bosco Salelologa nei ia ona ole anga le mai le company le sap le joint back ia bale Samoa Piolota company ia ua mai mo mai tatu o tunu ia tatu fa salongo lungo tatu TV tolu ia ana pe foi le tatu wala le tatu fa mo ona ole anga le mai ale joint back marketing vai tele yo pe foi mai mo pa fa mai ia ko malu le tunu o Savaii ko le langi long foi ona o tu ia tatu fa salongo nei pe foi Silvia o busu anga nei o le foi ona o mai ma fusu nei mai New Zealand ata se foi ma Australia le panga le fa Gasologa temi nei ia o ri ia pe pa o temi sola e fusu malaba ile mai fusu nei tu mo Pule isi ya walo mfa na we mesi ko malu laba le tu o sala fa nei o lo va pe o na anga mai mo mawina ia fa mo nei ia ale la fusu malisi sauni mole tamu sanga rona lua Gasologa Fineaso ma tu manu lan mo ma le o fitu atoka ma le tu manu lan mo na beli o Gasologa Tasi nei o so io le so sila free sa moro va peo wa ia tu fo io le la free ale aipa ia po le tulanga le fo fa ona ausia ia le tulanga mo lunga la tu te fa tino nei ta longa mai se lava ia o le fa anga solo ia ta sanga nei marisi ia tu la fono ale aipa po le tulanga fo ile a tu la fono fa ba malo le fo o ia le sui fo ia le tato wa tonu la fo aipa le sunga ia fo wina mirfo ia ma fa yai ona yai fa tangana e fa anga solo ile ta sanga nei ia marisi ia itu la fono mo lunga po le tulanga o international road si be tau fu anga ta sanga lua pi le io fitu ile maya alu foi leva limo le io Gasologa leva no le foi fai ona a mai sala foi nei ia fa mai mo le nei marisi ia foi ona tu mata ia le tulanga le fatinonga ia ta longa nei ile mo tele sala fai no i mera vai tole li o fitu foi mo tongi tulanga vali
piton tasi lua mai ia fitu fa pe foi fa emelele io Gasologa te fa yola vali mal tamu sanga lua tala te tusala nei ia le umura wali le nei ia mise la o le fa tulanga mai no mai fo nga pauna tolu sfurono kilo le mamafa vai ngole juniors tele la fo impi to no wali le le sia va no fo le le no mau vai le no e fusu vai ya le lu to e tau fie fo le foli ya tala i tum fai mau le no e fa fetu ayo la malos pi ile le io Gasologa le mai ai fo item fai mongo mai yang kamai apa kaki na ia los fa ile le io Gasologa Lavea ia fitu na tu nei i tual wat tu le nga Gasologa tau ai tu mele nga vale tama tau ta mai malongo o fa ilo mo itatu uma meso la fusu o mai al tamu sanga lua e pe fo nga mai to Tasi tamu sanga le lo toe panga mo mo nei pe fa tu langa mai ai ile vai ngo Julius Tasi lua tolu fa lima ia au panga lo Julius se lo ai le season mo nei lo fa Gasolo pe ar fa ilo atu la matanga Delio Gasologa Fineaso balik di manu lanu mo fitu atoka balik di manu lan buana Ole ta fa tala no matu ia fa tonu ale au pangare nei de ngata fo to fa balo sia to fa ya nga fitu la to wi di manu lan buana ia ole fo to fa tu atu fa ya nga Gasologa balik di manu lan mo o to ta busanga nei Ora mawina le de malo losio la pangare nei de tiro atu yai bai ata busang bo mua sa ta busang lua ora tu nga fo ele bo le se tembi no fusu era oli nei una tere na pi tonu telo temi ngai mai ro mo ta busang bo mulo ta busang lo tolu fo ile a ita tu panga mo mua pe ona yai ile bai ngol junior stories fo tiro ko lamare mbafa Gasologa maleli ofitu Ane pi tonu Tasi lua tu le io fitu pi be fo ile Gasologa tam fe tu le mai ia on tam tau o le fai fu na no le o be pi tonu ap ile fori ia fitu yo tu la fono la fo ta longa tau ona usta ia tam martin fusu ta mi sanga muri Tasi lua la foi tonu manie si tamai so ale le io Gasologa pe on outa o foi le te mai mo ma fa fo mai tale tu sale le ia foi tino o ile o le tu lango la umi ta pe foi io la foi tino foi le pe ia ona ia e o foi la le fo inga foi io o la fa inga le ia le la vete le ina ma voi na io la ai ta mu sanga mu moli ta tu panga mo ile season mo lo fa Gasolo le vai nga le oli ile mai mo fa fo mai ta tu tu pa lo lap ta ia ile foli ia le li ofitu atoka ole tu manu lan buana to tu filo tano ma hopo mai ia lan panga to ale fo ile mai mo male sila fo ia le atu no me se fo ia alo ma fa na fusu ile ngata i tam fusu lava ia i mai fusu i Samoa ia fa pe fo ia au fusu yo lo balanga mai i New Zealand ma Australia na tu to tele stay mi le ta mi sangare nei ba na yero fa ile le io Gasologa to so amere Gasologa fa Upolu tu e fitu ya de yero is tu langa fo ile leo na mawo si ai alo ton fa la fo ia ele ai lo Lavea fo isi ta si lo bele de Gasologa le fisipo lalo le fitu fisipo lalo fo ile lo na fusu male nga e mai ton aro tame me longo ya ole fa ilo mo tato ua mai ia le panga mo nei
Gasologa Fineaso tu bom Pule sa fusu tu balan mumu fitu atoko tu bom Pule mari tu manu dan bona terteli unga fam sino paya una sirfia sa utaua o fam sino uma ya ole aipa ya po le fodi mai fafo le foi nei malo fodi ya tatu tu peto tolu ya la fodi ya o fai una a pasia fo el aipa o mo fai una ausir tu langa fo ile a maulunga fa ba malo ela tu fa tinu nai ia ta longa po fusuanga terteria unga fa amsino. Our decision for this belt, the unanimous decision, goes to Ray Pona. Gasologa Fineaso to Upolu Savaii. Yo na wa fa fo mbanta to wa tunu o le fa unga fa amsino wis ese unga fa amsino. Tu na tu manu malo ya Gasologa Fineaso o le Red Pona. Ya o le panga bo na tu fa fo mbanta to tunu ele ne fo I a vai nga o le auli. Oleh tatu ngai mai le sila ba banger nei le chune stories fu ono ki ko la mala mafa e pe on mai iPhone nga tau nei la tai ona le la pa tu langa mai la o la fu suai mai le tuli manu lanu bulu e ya Jett Varcoe o New Zealand le ala pe ona mai mo mai mai le tuli manu lanu mo Jett Varcoe of New Zealand Lavea na kusumulio Poasa Sanele kita mtawatu le mayafusu fusu ile Poasa Sanele ya o malisi Tato pangalo na lua lea ia ile vaenga o junior se pila ba ona fanga solo pe foi on taua ia o officials ma laufali o lo fatino ina le fa mo nei po ta busanga nei ia o sui mai e pe ona taua sui mai aipa ia o fa pe foi ona tudu mita ia ile mau lunga de tau ona fatino ia ta longa po fusu anga tono le tatu o tunu Tasi lo ta ita laufali Leo la ia fatinoina ia le fus angara nei. Ta mu sanga mo tolu ta mu sanga 2 minute le umur ta mu sanga. E pe ona ia le va le lio check mai New Zealand ma Poasa o Marist Samoa. Hey, bangir ka fikir Marist dia. Ai le tu ba mai na fo ele. Polongi le vai New Zealand. Ta mu sanga mo. Ta si 2 mai le lio Poasa. Lo de Poasa. Au panga la bola tiunia se lo panga se lo tim nei a mesi o le mafa la vare todos furono kilo kalama le mafa e pe o nei fu nga pauna sa panga solo ile tai on leila ya le ala o tu la e mai le si ile panga oi fai tau upu ele io Poasa ta bu sang mo so Poasa si mai 5 mai ref ma lo si Poasa ole pulo leo ka vai foling ole io Poasa Sanele o Marist Samoa e o ta fiai ia le ta ta mu sanga bo mua yo vai ngala vai pe ia ona fam te jalatu yo fa nga solongo le ta bu sanga nei ole te mo fai fa nga solo polo fa nga solo le ioenga ia mal fa tangana mai aipa e fa atino ai fu suanga nei i le tulanga fu ile lo tula fono fa va malo e o tulanga umala vala le pi ona yai pe fo ta uri sunga ya fo wina ile mo fa ona a tulanga fu ile au sia umba le tulanga fa va malo pi ona yai tulanga ta penanga ma vaenga umma fa pe o le taimi sanga ai le tulanga le lei o mo fa ona ta no fi malisi e fa atino le tulanga ma lunga e te tau tonu lava ona yai fu suanga i tonu fo ta te o tunu tamu sanga mo mo lo fa nga solo pe le vale le Jett o New Zealand ma Poasa o Marist Samoa
Baru la vele o Jett, ya tak mino lava Poasa fo dele mtam fai so bela la pusu. Malu fa nau. Itu watu lungo maya. Ta fiti medali o Jett. Wale o tu yai. Titia mau le ya Poasa. Mai o se fa ile le o Jett. Mana ya le fo eta mino me tonu le Poasa la to wia taulun awatu ai tame me longo. Mai ai tame kusanga mua. Jett o New Zealand, Poasa, Marist si Samoa. Anaya le fata tsuunga Poasa mo Jett te peo na yai. Ya ai mesena fo tata utile. E ta o New Zealand Australia ya. Tu ai nga le fo ile e mau tu langa pare taalo me taalo ia ma vai nga umai kole ni ia le ala e ti ona ia fo ia le a te mo fai fo le o Poasa ia e fa ta tu fo na maros pe ona ia tu manu lan mo te to New Zealand ale o Poasa o Marist si Samoa mari tu manu lan wa sao ni mai mo ta mo sanga lona lua ko ai nga papa e ia au nga mau ngai singa mela o vai po le are fit me sa wi ke ia ile ko wor ki fanga ta mo sanga lua pe ia ona ta ua tolu ta mo sanga lo fanga soloi ia fusu anga nei 2 minute le umur ta mo sanga ia ai pe ia ta le fai pe nei me fusu anga o le oki o le me vave Anaya os fabelo lo Jett Tasi go mo Jett tonu psychology fo dele yo a Poasa mo len ba lo Jett sau tu le yo Jett tali me lo Poasa tem fai ta fi fo le lu Tasi lua tu Jett so fa ina ba au ai le tu mabangi fo Poasa le tem fai lo fo le em noi me tu mo tau ai mai na so Jett New Zealand o soi mo mo le New Zealand le o fusu ile awa uli nei mani tu fo ila ta mo sanga nei le fai ngoina o le last man standing uno winga e fai e malos e ko fusu fo ila fia na nei ko fusu le awa uli ata yao se ia o la na watu ile sa ilingo sempini noi to le o Jett au fo na tu manu ta lo fai a Poasa te fai tau upole li o Poasa. Sa Lafao le fai ngofia Poasa. Mai an fusuanga. Ya, ole fai unga le tabai tai lau fali. Le o tau fi ai ia le fusuanga. Ole pui ngo tamata alo. Ya mai se lava ne ta tu fa nau e pe ona mai mo mai e la iti lava. Te le lu mana e fo ia alo fusu. Le ngata ya Jett New Zealand la tau ia pe fo ia Poasa o Samoa ya fa wau te ia ona ti na e ia le talonga hei ya te malo o Poasa ia lo na winga le wa si fia lava ia le tulanga le fai ungo le tai musanga le nei o le manu malo ia e tu na tu le io Jett le ko New Zealand wa mai ai male tato pangalo na lua le vai ngala bo chiu ne se pe ona yai le ai pangalo na ne le chiu ne story skrona kilograma ma mafa ya
I le vai ngo tatou fusu I le malea ia le laua tusi mai ai ia le ai se fusu anga fataluina o tu ina tu la le manu malo ia fou mosina o Upolu Savaii ia pe yo le tu langa le nao le sa ia ia le sita tu pangarea le Gasologa o tatou fusuanga le nei faivaenga o le auli o le tatou se mai ai ina ua mahea ia isi panga I o le juniors I le a fast food 5 kilograma ina toile man malo ia fou monisa o fou Savaii ia ona ova paunga o le lisa atu la fusu ia ma 5 kilograma o le vaenga la juniors ia ina toile man malo ia timani ona o fou Savaii lava ia ina ua len fai foi ona fusu la panga ona ua over kilo tu la fono na fa international pay ona ia ile au panga la o fa ngasolo mai le vaenga ni o le oli o le 5 kilograma le mamafa youth division ile tu le manu la mo le ua tu lai mai ai ia Breakers Larfield o Australia o le fa pea ona ilo malali o Taili Isaia o Upolu Savaii mai le tulimanu lanu wana ya o tatou panatonu la le lewa fatulanga mai mo le tefnei mo nei vaenga le uli o va fonga me mo mai tatou o tunu o toe pa malo o tuai e Pule mo na penga le venga le company le set pa pe fo le Samoa pure water ai mai se yo Sam ma le checkback ya e le ngato o lango ngi Sam ma le checkback ia fa salong le lungo le TV tolu Sep male Samoa pure water ai lo ba pe fo ona le mai ia le checkback marketing vai tele lang ngoina tu fa salong tu sa lunga o le tatu wala le o le talo pa mo ne fo ia uli sa mai ia mo le tatu panga ile baenga o le youth division le o tatu se bene ia 5 kilograma le mama fa Varcoe so Australia Taili o Upolu Savaii sauni mo le tai murisanga mua tolu tai murisanga 2 minuto le mo tai murisanga sunga ya o peta tabau o le lau poli le ua kai tongia na te fati no ta longa nei Tasi leo lau poli sa mo leo o ua tonu fo o le sosi leo poli la ipa o le tu langa fai ona pasi ma usia le ia a tu langa o inga a mai se tu la fono e fati no nai e ali i porta mai tai lau poli ia le ta longa nei o fai pelenga a tone
Ia o leisi lea tatu whaamsino. Larissa o New Zealand, o leisi lea tatu whaamsino. Mese tuna o Samoa, o leisi lea tatu whaamsino. Sauni, tai murusanga mua. Vegas ma Taili. Iya. Mai vai ngala iti ai pe yona. Tam foi la foi le e au si ai tulanga maulunga. Mai so tulanga fa bau malo. Pe lang foi ta ua ele. Sui foi or klapu malisi. So ga tavoi. Ya ole tam foi la foi le ina ia fa atino ta musanga ta longa. Ia ile tulanga maulunga mai se lava ole international level. Pe foi la one e fa anga solongo ta musanga nei. Ia o tamo faila vai na ia ta pene de tulanga foi le ai e international level fa tinongo me uma ia pila ona nei meni ni io vai ngai fa ngal tamo fusu ia nei Ioane ia se tulanga to tau fi ai me se konde se ta musanga mua me ton Tasi do melele io Varcoe Australia Savaii Lavea ia lele io Taili tak minusanga mua. Pe ona fai lo i ole panga mua le i le vaenga nei i ole division youth division pe ona yai. I le mamafala e 5 kilokalama. Tasi lo le i o Varcoe Lavea ia Taili nei Iosefo inga popu ia le suido Australia. Tak minusanga mua. Tasi lo o lalo le alo le io Taili. Aku robot fu tonu le ai. Tau fiel lo fali. O tu lang la fu tau ona. Kusta ia tamu fuse pe ona mai mo mai ai. O tu lang lo fa pe ona ai ia le tau nei fo isa Lafao. O isi malo sur su. O isi malo sur su le la. Ia ere ngata i lea, ole anga i mei fo i ole mamalu ole atunu. Pepe ona mori mawina lo iai i ale. Mori mamalu koe ali, ma fai Pule o lo anga i mai e. E leo leo ina matapo ia, mai se foi o malu ole malo. Dara no atu. Ia ne fai a onga lele i o Varcoe Australia. Mai se foi ia, o tuli manu lan moana leo lo pusa kelele o Taili. Upolu Savaii. Sauni ai mole. Sauni ai mole tak disanga rona lua. Tak disanga rona lua. Toleli o Varcoe Tasi dua, sei kolosi fo idai lei bisi. Ma venu ta ambilo leli o Taili fo ilea. Kita mo fesu bena na lana ala fusu. Su me so na vanua. Le ai. Taili. Dewa una lapta ia Taili turang filo le mawa lalo le finga o. Turang fusu pungo mai le fusu mai ya. Ya me kongo le ka pungo le oki.
Ole. Malo ya Jett anga i mai nei isi e tātou panga fu ia sa malo fua no tulanga ua ova pauna o risi ori ia anga i mai lo le panga lo fanga solo le temiri nei tai mu sanga tolu o so fa ile le nei o veke se peona sile mai tātou tunu fa fua lo fo ia fa si fu se puno mai o Taili le temiri nei Pauli chao tuli mai ele le o veke se ia se tātou atali ilia Pai tau Upolu o Taili Isaia Upolu Savaii o le tapu sanga muli lo fa ngasolo le temiri nei le ai fa ailo mai e ai fa ailo mai e Folir fu suanga tu natu no malo ya Jett anga i mai nei isi e tātou panga fu ia sa malo fu o tulanga ua ova pauna o risi ori ia anga i mai lo panga lo fanga solo le temiri nei tapu sanga tolu o so fa ile nei o veke se peona tātou tunu fa fu lo fo ia fa si fu se puno mai o Taili le temiri nei Pauli chao tuli mai ele le o veke se ia se tātou atali ilia Pai tau Upolu o Taili Isaia Upolu Savaii o le tapu sanga muli lo fa ngasolo le temiri nei le ai fa ailo mai e si mai limo Leo toi From Australia and just free, Apelu from Samoa.
Ya le la wa fa fonga mai i le fonga foi o fusuanga wa suia foi ia tatu official le fusuanga nei o la fa ngasolo nei vai ngala uli e pe fa tulanga mai ai o le ata mai tai lo puli o Rusito New Zealand le ola ia fa tu tai ia le o le ola ia lo puli na le bangar nei o la fa ngasolo ia ona fa ngasolo mai le tatu fa masino o peta o Samoa usi o Australia ya fa ta sei mantone o Samoa tatu Pamasino ia lama peo pa tau tai am pamasino ina ia le talongo la fa ngasoro nei 5 kilokalama vai ma yo ile tulimanu lanu mumu te ona mai mo mai tatu tunu leo na puso ko ele ko pe Ioane o Upolu Savaii pe Ioane lelo mai mo mai ka to tu temire nei ya male tu manu lan mo na leo la puso ko ele io Karl Apelu malisi Samoa sakina ko ele io tamai tai lau fali ya tapinanga tam puso ma io tali logo ya mai va ke tu la mal rosi to maya Bea Karl Bea mai tu manu nan mumu le foi o mumu Karl mai le tu manu nan buana Tamai tai officer tamai tai le fali o le New Zealand lo i fatu tai ia le fus angana nei sauni mo le tai musanga muamua e pe ia foi on Silvia e tolu tai musanga ia ai 2 minute le umiro tai musanga le leir fusua ke ngengi mai fafose dewa ho le tulanga mo lunga lea o le anga ie e lau fali ia fusuanga tai musanga mua pea male dio Karl ole kala puso marisi Samoa ia le pea o Upolu Savaii kale o fumumu kale o fulan moana tapi o puso bantu balon moana ya pe amai le tu manu dan mumu lap ta ia le yo pe a mo le pe a ia bukan puso wal be ko nga sa o pese le mane ko aro le oki para panga lo fa nga solo ba nga le yu fitu 5 kilokalama pe a Upolu Savaii makala mal Samoa ngena wa ko le o Karl Pai tau Upolu le io pe Ioane Upolu Savaii le anga ka kope anga i o se fai ngai le io o Karl misera le minka kopi so nga nga fa nga ile kui mana mo le pori shot le le ngom ai ko pi o nga ula lo ia ne li o pe ya lo toi fa wa tam sanga mo mua le lo fa nga solo ile ne fai ba nga le wa uli wali mai leli o Karl tonu ia leli o pea e o sofa i fo leli o Karl lele tuli lava pui manama pe tonu Tasi lo mai Karl leli o pea leli mamau tonu ma venta bila mai tuli o Karl fo ile mtam foi toi sa tonu toi fuso tuai ai tuli lang panganga i maya maka dia la volpa ir kama kailo fori ni le ai se mi ngoyes kama fuso le lo fori se tala la bitua e tolo se mai foi ai ta mai mo le longo o umar ta mi sanga mua le va le io pe a Ioane o Savaii makala Apelu o mel Samoa nei udah mai ko nga pa no tayo nila o pito so 5 kilokalama le o Savaii tula ko la mai fa malo aba pe o pito so 5 kilokalama le te Savaii ai suat nuala wai o bat per pito so 5
Ia o pale ngai ne pe o nei sa tatu panga ia ele pai ona pa wa wina te mi utea. Ono leva tu nga mai ko ova le mapapa. Ia sa sui dale ba nga ta o le wa si le pe tatu tu pe na pai ko sui la ai pa ma ila te o le tela no tu nga pu le ka ma malo. Ke le o se ka ko pa me pe ka ko buto ki nga nga le ku sa pa. Ai pa puswa. Tai si le pa ma malo pe wingo tamata alo. Ia pa le ni me uma. Ia mapa ia mane tulanga fo i olo fa peo na fusuai ai panga lo fusuai pe yala ona yai ia fusu anga ro fa anga solo ile nei fo i baanga o le awa uli ta mu sanga lua Karl umile titi da le o kale titi lo tu yai pi po tonu aya pe kai tu fu le ia ma hori Isi mamau le Savaii le po le. Pusu mo e mai le ile o pe. Na ia le. O le iro le leia le ile o ka. O pui mangava le sai Lavea ia Ioane. Le pui danga nga mau le leia ngai. Anga Savaii ngai. Sasa pui mangava. Ole, ko folo mai mali malo fori. Mai o tau fia ta longa. Ya. Paluor fai tau Upolu le pe Ioane. Ma ia le tulanga puse ele pusu mata dia tangata ni o Karl tau le tiro atu jai. Ate ro le leia le bai ngao o Ioane. Yo o pui manava ko le pe elo lo mo foi. Ya sasa pui mangaba. Ele yo Ioane pe Ioane na ba manu lanu. Kan mo na ro. Sela ulo tu rapu le womole susu ya mareli o Karl Apelu pe fa amalo toi pa fonga pa me pel ta tu le ngata la bai sa monei ate po ia tu mau ta wala ia le mai mo i wala so nga pa au na Pona ya le wa si pe lava o le manu malo tu na tu ya Karl Apelu o Marist Samoa tau fia ele lau pali te mate ilo pali ya rusita o New Zealand le saya fa tu tai ta longa nei tu ina toi manu malo ya Karl Apelu ile ta tu sama Sudita from New Zealand Just 2 Savaii Victor from Samoa Touchdown 3 Manuela from Australia. Lau mai mo mana fa fonga mai le fai mai ngota tu por kalam po datu pa salamu tu sawatu mai Salelologa nei. O le wa tatu se mai ai au pangara nei ia o le fitus 5 kilo kalama ile au panga una valu nei. Fitus 5 kilo kalama ili Lea o le Sei tau yatu ili tatu pangal nei ro tau sauni mai ya so ya story de Poasa ko ta alo pa de vitima ya le ko le fai de so ya se ko da ya na pa wina ta no ya se ba do ya story de ko de fusu de tu mo ya o le ala utu natu man malo so le o tu mom Pule le au tanga ya le ala wa tatu wa kai mai ai e nei foi vai o tatu a fusuanga ya ida panga na nei o le a fitus 5 kilo kalama ole ata alo masuga ya era bea ya mai le tu manu lanu mumu
Jordan Richards o Australia dia lo mai mo mai mai kiri manunan mo kiri manunan moana ala husu ele io Aaron Lavea ole Plantation Boxing Ring na mai tamai tanto pagmuli le ole vai ngamua ko tanto pangasolongo tatu tam sanga suanga pe ona yai ia na busto Marist ba tatu no ne fa mai moi Salelologa Isala fa nei pe ona mai mo mai yai tatu tu mai fa foka mai yai lungo tatu wala leo de talo fa mo ia o fa ona tu na tu tatu fa Salelologa te fa fa yai e company de check back ya wa usa foi fa Salelologa lungo tatu wala leo talo fa mo yai mai ko ya o so di mai ale mega mana pengal pengal ale set ya le mega mana pengal pengal ale check back ya mana pengal mana sa mo pio wota wa mai mo ai tatu o sao i lunga ole tini tonu Jordan Richards Australia berciluman ulan mumu ya ai mai se ole Aaron Lavea ole Plantation a tonu Samoa le Lafao le fa tu tai ta longa nei tatu a fa amsino Surito New Zealand Tabao Samoa ya ma Lenroda o Australia tatu fa amsino na sauni Tale longo sa mi sanga mua Jordan Aaron Fitus 5 km Ayale poi tino le awali ire nei tala kutusere le yola umi o la mo lunga voi le mi se la poi tino le magnifici ngora ire la pocket ya fati donga lo la ole por talo ngare do esi ta bu sanga mua tolu ta bu sanga ya e 2 minute su ele ola bale otti tangata hari dari io Jordan Australia Tasi dua ya tu dari io Aaron le maya anaya agi kita fai Aaron le le mi tonu sao tong chau le titia mau ko ringa le io Aaron Samo o Plantation Tasi dua ya tonu o dari io Aaron le yo po mi tau fi mai la ia Tane volto Tasi awal ia ai le lo sfa ile le tode ia tu le Aaron le maya yo ku tonu oli mai tu le ya le lo pe fa tu ile di pipi ya ai wa di mau le ku đâu nấu để đi yêu Aaron phụ lên pe bo bo la chạy ấy của số đi tu la phone ổn ta luôn ạ ya le la về đi le fa cho ina li phụ oli ta mi sang bo mua le neo lo fa nga solo ta mi me longo ai ta mi sang bo mua ya ele au pa ngor itu lima itu kelamba ele yo Aaron Lavea Plantation Tasi ko ba musik to ta ko Pero terapia ya o ali puso mo ne. Kasi siya may puso niya tado. Yung kala puso ko may puso ito ng tado. Ele may puso ng Pule, wala may puso wa Upolu Savaii, ya wala may puso wa Tane. Wala may puso wa Marist, ya wala may puso wa Plantation. Pero na yai dito Aaron do puso tawili. Barcoe, Aaron, belum payaoma, dia meredio Jordan, dia belum payaoma, banyak Australia. Tahu di bentak sangat luar. Kalau gua boleh payaoma, meredio Aaron.
ya vanoa le metaua ia ko na taua ele o Marist le telo tatu te mafusu ko ile le ai o le dei te mire nei o le abi sai na pa mo vile ko le ni ai mo le o tala ko Pasifika a o isi ya lo le tatu o turu o le o fai o isa mo nei ko le ni mafusu ai le mo le vanoa le la tu te fusu ai ia ma ko le ni la vai sa mo nei wa le fai le foi o mo pele nga ngole nga ipe lu mafusu anga ta mo sanga lua Savaii le vai ia le nei o children Australia ia Lavea ia ko le io ero Lavea sa o le kalapusu al Plantation io nei mai mo mai le vitum fai fa mter gelatu le mamaro le tunoro fa foga pa le tio tu se le leia le umi ma poitino le au panga le nero fusu tembi nei ia ai ole ese ia ole ata tu no la malosi ia le fa tino ino le talonga o fusu anga tam sanga dua le fanga solo tembi nei Jordan Aaron no tu le Aaron foi hey Tane at bisa fai musio Samoa i telo talonga ya fusu fo i molta tu talonga fa malo talonga Pasifika ya lo o i tulanga maulungo lo fodi eni os fai ngale io churi lenga la ve ni ero hey tu la fono talonga ele ela ele vai ele io Tane la ia tam pusu sama lua so aku tonu ane halwa ni kama se kolosia le io o Jordan o New Australia tat mai kit ya mo le ia le o te dingo le io Aaron o le Plantation waktu po vele so ale ai no ye ko ia ngai so po ia le io o Jordan Aaron o le Plantation o le io Jordan o Australia lo que quiere este mi todo está misanga dua oi Aaron ai me dunga lu lima Karl longo o se fai lo motaringo te mafusu o tino lo malo longa ya ona ga e mai lo le mo le ta misanga muri muli o le si foi 2 minuti o lo toi Poi ona tam fai pa o ato ya o le tanga muri muli le o le tanga vai o bua ya lo pa solo ile te sai na o muli e pa solo po busuanga i tala dei o tu ora te vai ka to o tu le vai a foi malo lo o ta lo le te fiana nei ora to ya mai mai ai pa o le o isi ta to pa mai ya ko ona pa tu lo kaina ya o no pa ko le bare le o ya pa agar nei desa ta o nei de sa o vai ko o to sa o vai fight for marriage tai eu vou subir sempre nei lá standing no winga o le tama pusu au malosi e au la por sa no buri o la ya o la pusu Jordan vamos estar ali muito bastante como ya madeli yo Aaron o le Plantation muito bastante wana kau ni mai mo tam ni sanga buri Aaron Jordan Now le mai tonu li o Jordan o lo marima tadi o level li ayo o to bana fa puro le titia mau le so mai yang vale le li o Aaron tonu yang vale tam tau o mai tonu Aaron awa so tu la fono menna no tu le li o Aaron ale foi o fa mai ia Jordan la tovia o le ilo le leia e Jordan fu le masalo le tele ron fa ya o mai sa maua o ai ka mi sanga ia na umat nik kum faya lai kuli ai yo or kalong na fa pena pusu le ai pusu le oki ia pole ku la fu le lole tau fiur ta long le ke yo
Ia. Pale vele ero vele motongi mai ia sia na so vele te foi tau fi mai. Ilo sfai atu le o Jordan Australia. Tonu tonu. Alon lap ia le o Jordan tulanga le. Ho mai kasi dua. Alu dalam konsep le ni yo. Jordan. Kasi ka afu si dei. Ikia mau le au vai o Aaron. Hau ko le sfai le Aaron. Kaya aku lo mai la bale yo. Oh. Aaron. Sai tau upu le yo. Aaron Lavea o le Plantation. Mentone lo pedi Samoa le ole Isaia fatu tayar Calonga. Ina tu man malo ya Jordan Richard Australia. Fatu tu nga po isa pole mawina le lei. Ya ayo tu lang laban Calonga feito atas. Laban malo si laban manaba. Merita pinang. Ya meripui ko ta mata alo. Lima poyo na poyo pa umare ni lo pedi. Kau pide Calonga ta kusang bulbuli. Dia sama ngadu ko kita upata kusanga. Ya ai boleh sudah kena itu ya ona mai mopa ko berita tu sibu herman malo lo winga tinatu ya Jordan Richard Australia ile debu bayar na ole awuli ba ko mai tatu tu patulang aku masa papel ni tanga solonga ole season mua ko bayar mua ole tanga solonga kita ya mali sepi paya de Pona Joseph I Salelologa I Salafine Jordan Richard Pan malo, Jordan Richard, man ya, Bosco may Australia. Ay maling dong Tumua, I Savaii ile mai ai po iole vai mo pure nei un dato ta kusanga e pe ona yai ya la o pa tu ta ro mo le nei la tu mai mai yai ya ma ko po mai mo dato su ke sa ni na ma sa ko mai sa le lo nei ile fa ga ronga ya o busu anga la nei ya mari se pe yai ai ale ke ke na nei ya ona Ore mai o dato busu anga ya ke na nei ya ona malo ro mo dia tau mo dia o tau ruai da uia ta yao e to fa ta ko si ta to busu ama ruanga I to malo ro to ya me ko dia I ta o le ro o le mo o ta ri mo po se yao o lava I da sto na I le o fa tulanga e fai ai ia sa I dinga son pini ia ma fa wai se por kalame o sa ia fa to lava ia e fa mai ai Why should you invest with UTOS? Here's why. My money can help to develop Samoa's economy, and I get dividends in return. My money can finance overseas projects like this one here in Mangere Malo, Samoa Center. Hey, waka fiwa ke wakingi me okupia uma ingi mali ya kore fees. Aya, ke are UTOS. Ira fi farmasinga. Longa Lavea tala okupe ko fa lang fi. Oh, Savaii lalis ko inga. Ese au ingi au fa ngal venga le UTOS. Sumai doa e amata so te nga tupe ile UTOS.
Take the swaying of the palms, moonlight filtering through the trees, a sweet little hut fed with a tropical breeze, and you'll find you'll have just a part of my South Sea Island dream. Take the fascinating view of a million stars above, a twinkling from the heavens with their messages of love, and you'll find you have just a part of my South Sea Island dream.